da puesto bat izteatzen daukera, ezta? Inioi bez. Oso pequeño izan izen dago. Hori hona, adan bertan, ordu asentata bezala da. Eta, hemen, horte egartzen joan. Eta, eskortara, ardiak gehiago eta eskortara zartzeko, eta hainbeste bat baina. Lanak izango dugu mikrofonoak. Laua, bai, eta pakotxamen espaldian, normalen ez da gio. Zaba, puntua zeinuan nola onda, iru, lau, izaleke bost. bai. Luki, bai. Mazarte zaio, gaur zeitu. Arratsalde guztioi. Víctor, ¿qué pasa de ser jurado a ser participante? A ver si es igual de estricto como participante con su perro Pupi. Todos conocéis al perro Pupi, ¿no? Es el del Guggenheim. Menuda chabola tiene. Hoy quillan, ¿no? Víctor, prest. Egon momentu bat, geldi. Artaldea jarriko du behar den tokian lehenbizi. Primero colocaremos el rebaño donde en su lugar pertinente. Bitxor gogoratu Artaldea zure aurrera ekarri behar duzula zirkutaren ondoren. Bitxor prest, orain bai. Egon, Pupi ez. Egon. Ja gero, eskoia. Egon. Pupi ez. Etzun. Etzun. Eskoia. Etzun. Eskoia. Etzun. Pupi ez. Egon. Pupi torri. Eskoia, egon. Pupi ez. Eskoia. Etzun. Poliki, eskoia. Zun. Pasa. Eskoia, egon. Poliki, eskoia. Egon. Eskoia. Ez. Eskoia. Zun. Pasa. Pasa. Torina. Egon. Eskoia. Garri. Eskoia. Egon. Eskoia.
Ezak. Egon. Segi. Egon. Izquierda. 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 Segi. Segi. Egon. Eskuineko atekatik. Tiene que pasar el rebaño por el portillo de la derecha. Egon. Izquierda. Egon. Izquierda. Egon. Kupi tori. Eskoia. Egon. Egon. Izquierda. Egon. Egon. Izquierda. Egon. Izquierda. Egon. Torena, tori. Eskoia. Zun. Tori. Egon. Eskoia. Egon. Eskoia. Egon. Kupi esker. Egon. Kupi tori. Eskoia. Egon. Ikusten duzuen bezala, zaila den, txakurrak zirkuitoa egitea, bere instintoak eramaten baitu hartaldera, baina gero zeien ongi bidali dituen, ardiak, eskuineko atekatik. Iazko, amaiurko hartzen txakurren txapelketako irabazlea, Xabier Gaztañaga eta Xambi Txakurra. Esan behar dugu duela 2 urte aitak irabazi zuela, iaz semeak, aurten aita eta semea biak ari dira lehiatzen, ikusiko dugu. Gazteak ere probatu behar dira, ezta? Prez, Xavier. Etzan, torrena. Etzan, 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 suave. Etzan, suave. Etzan, suave. Suave. Etzan, suave. Etzan, suave. Etzan, torrena, ona. Etzan, suave. Etzan, torrena. Etzan, suave. Etzan, torrena. Etzan, suave. Torrena, ona. Etzan, ona. Etzan, suave, suave. Suave. Torrena, ona, etzan. Sorry, ona. Etzan, suave. Pasó por fuera, ¿no? ¿Qué pasa si pasa por fuera? Etzan, torrena, guazen. Verás si te Suave. Etzan, suave. Torrena, etzan, suave. Torrena, suave. Etzan, suave. Torrena, suave. Etzan, Xadi, suave. Torrena, suave. Etzan, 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 suave. Etzan
Etzan, ez, suave. Etzan, Sandy. Etzan, fuera. Etzan, torrena, guazen. Etzan, etzan. Torrena, guazen. Torrena, una. Etzan. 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 Barruan. Etzan. Barruan. Etzan. Fuera. Etzan. Etzan. Kin. Barruan. Etzan. Barruan. Etzan. Segi. Etzan. Etzan. Kendu. Fuera. Etzan. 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 Kendu. Barruan. Etzan. Kendu. Barruan. Etzan. Fuera. Etzan. Etzan. Kendu. Etzan. Kendu. Fuera. Etzan. Etzan. Kendu. Barruan. Etzan. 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 Fuera. Etzan. Etzan. Kendu. Barruan. Etzan. Etzan. Kendu. Fuera. Etzan. Kendu. Barruan. Etzan. Etzan. Ezkerreko atekatik, por el portillo de la izquierda. Fuera. Etzan. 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 Barruan. Etzan. Etzan. Hori guazen. Etzan. Guazen fuera. Etzan. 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 Fuera. Etzan. Barruan. Etzan. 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 Minuto bat. Un minuto para terminar la prueba. Segi. Etzan, torre guazen fuera. Etzan. Segi. Etzan. Fuera. Etzan. Torre guazen barruan. Etzan. Barruan. Etzan. Ker. Etzan. Torre guazen. Etzan. Ker. Etzan. Fuera. Etzan. Barruan. Etzan. Segi. Etzan. Torre guazen fuera. Etzan. Fuera. Etzan. Torre guazen barruan. Etzan. Segi. Etzan. Fuera. Etzan. Torre guazen barruan. Etzan. Fuera. Etzan. Torre guazen ker. Etzan. Segi. Fuera. Etzan. Segi. Koska. Etzan. Ker. Etzan. Esku. Etzan. Torre guazen ker. Etzan. Aquí Tutaia Demora. Se le ha terminado el tiempo de 7 minutos para culminar el ejercicio. Segundo mayor, equipo falta izan. Artaldea ezkerreko atekatik sartzeko, baina zenbaitekin egin duen, saldu bere txakurrari, Xabier Gaztañagak, eta honek, zeinen doutaz, cambia el rebaño,
para que las ovejas no aprendan el ejercicio que deben hacer. Por lo tanto, nuevo rebaño y nuevo reto. En este caso, el tercer participante por sorteo del año 2025 y su perro Mendy. Esan behar dugu sartu amaiurreraino, maialiatik amaiurreraino, eta bigarren proba egitera. Gogoratu Carlos Ardanza, goizean, Bizkaian eta orain Abadiñoarrak amaiurren parte hartuko duela. Carlos Ardanza ha participado esta mañana en el campeonato de Vizcaya y ha quedado segundo con su perro Mendy. Carlos Prest. Vamos a ver si el perro y el pastor acusan el hecho de haber participado en un concurso por la mañana y en otro por la tarde, con todo el viaje que supone, desde Mayaya hasta Mayur. ¿Prest, Carlos? Arieio! Bastarretik gora. Torri! Bastarretik. Torri! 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 Torri una! Bastarrera! Ario! Bastarretik. Torri! Torri! Una! Segi. Bastarretik. Bastarretik. Torri! Torri! Bastarrera! Ario! Arieio! Betik arieio! Torri atzera! Bete! Una atzera! Torri una atzera! Bete! Una! Torri una! Torri! Goazen! Torri! Torri mei! Ario! Torri metik aurrea! Pasa aurre! Ario! Atzetik! Torri una! Torri handi bueltan! Handi goiti! Arieio! Arieio! Betik ario! Una atzera gora! Una! Arieio horre! Arieio! Hartzeko! Una! Torri mei! Oazen, Torri! Torri, Torri mei! Torri, Torri mei! Torri mei! Torri mei! Torri mei! Arieio! Naizio! Arieio! Ario! Hartzeko! Giro gero, Ez! Bastarretik gero. Bastarretik. Ario! Arieio! Bastarretik bera! Agatzik! Oia bastarretik bera! Ego aio! Arieio! Ez! Gero! Ario! Ara bera! Ego aio! Ego aio! Etxei! Ara! Torena bera! Ego naio! Arieio! Ara atzera! Ara! Ego aio! Betei! Hartzeko, beti aurrea. Ario! Betei! Arretik aldea. Arieio! Hartzeko!
Torri una. Ario. Ario. Una. Torri una. Ario. Aspetta ora. Basta arriva. Ario. Galdio. Torri. Vedi ora. Basta ora. Ario. Ario. Voy a hacer a. Basta batzera, gariare! Basta arriba! Basta arriba, Sajuan! Ario! Suave. Astiro! Vengo aquí arriba. Egon! Torri, vas a batzera. Una bastarrera. Ario! Bastarrera! Torri, hango iti bulta! Torri me, guaze! Una! Voy a hacer! Mucho gatzera! Mucho gatzera! Minutu bat. Un minuto para terminar la prueba. Torri me, José, Torri! Torri me! Torri una! Lagure! Ario! Y el tío quiero, Torri una! ¿Qué digo ahora? Pasa ahora. Ariello! Torri. Y el tío. Ahora será. Vale, Ario. Torri me, ¿qué digo ahora? Ario! ¡Vas a abrir! Torri me. Vete arriba. Ario! Vas a Torri. Torri me. Holanda, equipo habitualak eskuineko bategatik. Carlos Herreza, Gorineko Artzaiak eta Mendi ere txakurrak. Segundu gutxi falta zirela proba bukatzeko, baina probaren iraupen eremuaren barruan. Kostata, Goritik dela proiak ere, Euskal Artzai txakurrak. Nuestro siguiente pastor participante, Jesús Rafkin, campeón del Campeonato de Navarra del año pasado, viene de Charri Aranat con su perro Mendi, como veis, el mismo nombre que el perro anterior de los dos, de la misma raza, Txakur Gorriak, pastor vasco. Jesús Prest. Etzin! Hendi! Etzin! Etzin! Aizak! Isilek mesedez. Hendi! Horri! Ezker! Etzin! Silencio, por favor. Etzin! Segi! Zin! Handi! Etzin! Etzinari! Handi! Etzin! Ibilari geldi! Handi! Etzin! Mendi etzin! Handi! Etzin! Etzino! Segi bastarria! Etzin! Etzin! Handi! Torri! Etorri! Etzin! Etzino! Segi bastarria handi! Aurria! Etzino! Etzin! Handi! Etzin! Hendi! Handi bueltan! Geldi!
etorri ezker. Segi bueltan. Geldi, handi aurria. Etzin ario. Ezker. Etzin mendi. Segi bueltan. Bueltan. Bestaldia. Handi mendi. Etzin. Segi ezker. Bueltan. Atzeti, bestaldia. Segi bueltan. Ezker. Aurria. Etzin. Torri. Segi bueltan. Etzinor. Etzin. Etzinari. Etzin. Segi aurria, bueltan. Etzinor. Etzinari. Ezkerreko atekatik, por el portillo de la izquierda. Torri. Etzinor. Torri. Geldi, Torri. Segi. Etzin. Segi ezker. Geldi. Etzinor. Segi. Torri. Handi, etorri bestaldia. Etzinor. Etzinari. Segi bueltan. Torri. Handi. Aurria. Etzin. Etorri. Bestaldia. Torri. Handi. Etzin. Torri ezker. Etzin. Handi. Torri. Ezker. Segi. Geldi, Torri. Handi bueltan. Garri bueltan. Garri atzeti. Torri ezker. Etzin. Hendi etzin. Torri bueltan. Aurria. Etzin. Segi ezker. Bastarria, Torri. Etzin. Torri bueltan. Etzinari hor. Etzinor. Ezker. Jonor. Segi. Torri. Ezker. Bastarria. Torri mendi. Segi hor. Etzin. Torri bueltan. Aurria. Torri bueltan. Etzinor. Handi. Aurria, etorri, mendi. Aurria. Etorri bueltan. Etorri. Handi. Aurria. Etzin. Segi handi. Etzin. Torri bueltan. Mendi. Ezker. Etzinor. Etzinario. Torri handi. Etzinari. Etzin. Torri bueltan. Segi bestaldia, handi. Minuto bat, un minuto para finalizar la prueba. Ezker. Segi hor. Torri, handi. Torri bestaldia. Bestaldia, mendi, handi. Torri, ezker. Ezker. Segi hor. Torri, handi. Etzinor. Segi. Segi. Torri bueltan.
Segi hor mendi, segi. Torri ezker. Segi bueltak. Torri. Mendi etorri. Handi. Etziño. Segi. Torri. Sabe bat, bokatu zabe denbora, Ezurrezkin eta Mendu Txakurrari, cuando las orejas se ponen tosudas, son difíciles hacerlas entrar por ese portillo. Igual cuando lo ves parece fácil, pero qué difícil es este ejercicio, tanto en el circuito como el de pasar el rebaño por el portillo. Gutxiratu baina denboraz kalte gelditua, Ezurrezkin Altzaiak eta Mendi bere txekura. Ateari joka, baina rebaño de ovejas de manera uniforme, de manera unida. Que no se le escape ninguna oveja para ningún lado, tomen otro sentido. Eso tiene su valoración en puntos a la hora de... Eta dantzale berezi da Jose Urien Artzaiari eta Txibi Txakurrari, Abadiñotik etorriak. Un fuerte aplauso para José Urien y su perro Txibi. Venidos de Abadiño, me gustaría destacar que de estos 50 años del concurso de perros pastora mayor, José Urien casi ha venido desde el principio, desde las primeras ediciones. Aunque lleva una década sin participar, sí que lo ha hecho su hijo, que hoy también está aquí. Es prácticamente desde que se inició este concurso de perros pastor uno de los pioneros aquí en participar. Jose Urien, iaia esan dit berrogeita 6 urte edo. Etorren zela lehenbiziko aldiz, beraz, 50 urteko historia duen txapelketa honetan, hastapenetakoa da Jose Urien Abadiñoarra, 10 urte 12 dara. Honor, Jario. Una turn. Honor, Jario. Es una. Correr, Chibi, paso, fíjate. Dormir. Fíjate, honor, Jario. Una es Chibi, honor, Jario. Es. Ahora, Hamburg. Harrior, una. Chibi. Pasa ahora. Honor, Harrior. Una. Honor, Harrior. Ariello. De caldera. Honor, Harrior. Cámpora. Una. Iguayor. Cámpora. Torri. Diego. Tranqui. Cámpora. Diego. ¿Qué? Basta arriba. Ha sido fuerte esa orden. Torri, dos. Torri, una. Torri, me. Honor, Arior. Cámpora. Torri, dos. Diego, honor. Aurrera. Cámpora. Torri, una. Torri, me. Torri, una. Torri, me. Aurrera. Cámpora. Aurrera. Torri, aurrera. Torri. Men aurrera. Buena aurrera. Basta arriba. Cambio de rebaño, 1 minuto. Arior. Aurrera. Men aurrera. Torri, dos. Torri, aurrera. Aurrera. Basta arriba. Arior.
Esto es. Esto es. Zordago esperoan da bide. Horri aurrera. Txapian ez dut guztara. Horri. Aurrera. Aurrera. Aurrera, torri. Torri nabana tos. Egon. Aurrera. Handik aldera. Aurrera. Pasa aurrera. Arrior. Gili. Egoia. Mene aurrera. Torri irai. Bastarrera. Babi. Egoior. Diego. Egon. Bordan izenok. Izentzun basarrian. Handik alde aurrera. Izen basarrian ez aurten. Aurrera. Alau. Dion. Zuen bordan itzen horreik iziko. Babi. Estaldera. Nobera. Arabera. Pasa aurrera. Babi. Egonor, Jarrior. Diego. Horren abatxi ama. Babi. Nabana. Estarrera. Handik goiti aurrera. Ure bai hona zen. Dion. Estaldera. Dion. Handik aldera hau. Kanporra, Kanporra, Jarrior. Suabi. Diego. Egon. Del tío. Torri. Egon. Torri. Egon. Suave. Ven, torri. Ven, aurria. Egon. Espaldera. Leonor. Egon. Atzerau. Handik aldera. Leonor. Vale, atzera. Paso atzera. Tormi. Atzera. Bere aurrean jarri behar du hartaldea. Tiene que colocar el rebaño delante. A sus pies delante. Paso atzera. Horri nabana. Ona, torna bera. Handik aldera. Nona. Venga, peña para. Señor Irak. Atzera. Vale, suave. Handik aldera. Vale, Egonor. Una aurria. Pasa ya la aurria. Vale, suave. Esta aldera. Vale, Jarrior, handik aldera. Ona, corre. Atzera. Handik aldera. Minuto bat, 1 minuto para el fin de la prueba. Eskuineko atekatik, por el portillo de la derecha. Bukatu zaio, denbora, akitu zaio
ekarri ditugu, son perro pastor del Pirineo. Hemen arraza guztietako txakurrak onartzen dira, ikusi ditugu bi border collie, ikusi ditugu bi euskal artzai txakur, eta orain, hau da bigarrena ikusten duguna, Lauria, txakur txikitxoa, esaten dute abiadura pizkatxo bat akaso falta zaiona, baina begira ze ederra diren, hau hileguna, bestea, txibi, hilerik gabekoa, biak Pirineotako artzai txakurrak. Kaute. Hemen zaudetan. Aitor prest. Isilik mesedez, isiltasuna berdugu, necesitamos silencio. Bastarrera. Nahi ona. Honor. Nahi. Aurrera. Bastarrera. Bastarrera. Honor. Nahi ona. Nahi ona. Bastarrera. Honor. Esto aio. Atzerau. Nahi ona. Nahi. Nahi. Bastarrera. Honor. Buena aurrera. Vale. Nahi ona. Bastarrera. Nahi. Nahi ona. Bastarrera. Bastarrera. Aurrera. Aurrera. Zaio. Etorren atzera. Atzerau. Nahi. Atzerau. Nahi ona. Yes. Atzerau. Ez zaio. Nahi ona be. Etorren abera. Nahi ona. Etorri behera. Ez zaio. Etorren atzera. Kanpora. Atzera. Yes. Nahi. Nahi. Atzerau. Honor. Nahi ona. Atzerau. Yes. Nahi ona. Nahi. Atzera. Egoaior. Nahi ona. Bastarrera. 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 Ez zaio. Bastarrerau. Bastarrerau. Bastarrera. Nahi. Ona. Atzerau. Zaio. Bastarrera gora. Bastarrera gora. Honor. Bai atzera. Zaio. Atzerau. Zaio. Atzerau. Ez zaio. Aragora. Angoxe. Aragora, kanpora. Kanpora. Vale. Ez zaio. Kanporau. Etorri. Ez zaio. Aurrera. Aurrera. Zon. Ez zaio. Buena aragora. Zon. Aragora. Ez zaio. Nahi ona. Etorren akapora gora. Gora akapora. Aragora. Nahi ona. Nahi ome. Kanpora. Etorren atzera. Aragora. Vale. Etorri aurrera. Irri. Buena atzera garri. Zaio. Torri aurrera. Ez zaio. Handik goiti aurrera. Aragora. Kanpora. Zaio. Buena aragora. Yes. Atzerau. Ez zaio. Aragora. Bastarrera. Bastarrera. Zon. Ez zon. Bastarrera. Suave, Ez zaio. Torri. Gai torri. Honor. Atzera. Nahi. Torri. Honor. Torri. Torri. Honor. Torri. Honor. Atzera.
Bueno. Capora, Bastarrera. Torri. Leonor. Torri. Torri aurrera. Vale. Torri. Leonor. Atzera. Nahiona. Atzera. Vale. Atzera. Egon, Ezuaio. Atzera, azken. Atzera, Bastarrera. Bastarrera. Basara bera. Egono. Torri, Nahiona. Atzera. Leonor. Bentsiador. Vale. Mira gora. Handio ite aurrera. Aurrera. Pasa aurrera. Ezuaio. Una atzera gora. Bien. Zul. Ezuaio. Torri. Etzul. Ezkerreko atekatik, por el portillo de la izquierda. Nahi. Luziapura. Nahime. Vale. Atzera. Hey. Vale. Una gora. Bastarrera. Bastarrera, pasa atzera. ¡Ay! ¡Vale! ¡Firme! ¡Pasar la prueba! Minuto bat, un minuto para finalizar la prueba. ¡Atzera! ¡Atzera! Itzuli mesedez, ez du bukatu bere lana. Eta zeinen ongi giratu den azkenean hartaldea oso segundo gutxi zituenean. Con pocos segundos de margen, pero dentro del minuto de los 7 minutos estipulados, el perro Nai y el pastor Aitor Urien han culminado la prueba. Y decíamos que un perro pequeño perro egiten eta hori egin dezake, ezin duena da aginkada eman ardiei. Eta hiru aginkada ematekotan, orduan, baztertu gauza asko eskatzen dizkiogu txakurrei hartzaileari horregatik, txapelketa honen kalitatea. Urrego parte hartzailea, Castellón Milator, nuestro próximo participante viene de Castellón, de Arrece Maestrat, su nombre es Julio Bayot, su perro Zuka es el campeón de Oñati del año pasado, 2025 Oñatiko txapelduna. Ya ven, desde Castellón, esto es un mundial, hau da mundial, amaiurko harpentzeko de txapelketa. Está claro que viene de Castellón, con su traje típico de Castellón. Te recordamos, Julio, que una vez que el perro complete el circuito, tienes que traer el rebaño a tus pies delante, no a un lado. Cuando quieras. Detrás, Llull. Detrás. Detrás. Stop. Detrás. Avant, stop. Avant. Detrás. Detrás. Dreta. Dreta. Stop. Avant. Avant. Avant.
Han pitado. Claro, baina ez du atxu. Kampaiakin. Esquerra, esquerra. Avant. Esquerra. Esquerra. Avant. Stop. Dreta. Dreta. Avant. Stop, stop. Vine, Tuqui, vine. Vine. Avant. Avant. Dreta. Dreta. Vale, Tuqui. Avant. Avant. Esquerra, esquerra. Esquerra, esquerra. Corre, esquerra, esquerra, Tuqui, esquerra. Esquerra, esquerra, va. Corre, esquerra, corre, esquerra. Corre, esquerra, lluny, esquerra, lluny. Esquerra, esquerra, vine, esquerra. Vine, esquerra, Tuqui, esquerra. Esquerra. Beste urte etortzen bada, egingo du. Beste urte Corre dreta, corre dreta, corre dreta. Avant. Dreta, dreta, corre dreta, corre dreta, corre dreta. Corre dreta, corre dreta. Dreta, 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 dreta. Avant, dreta, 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 dreta. Avant. Dreta, dreta. Avant. Dreta, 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 avant, esquerra, esquerra, avant, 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 Tuqui, avant, dreta, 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 avant, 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 dreta, dreta, avant, avant, Tuqui, avant, dreta, dreta, avant, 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 esquerra, esquerra, vale, avant, Tuqui, avant, esquerra, esquerra, vale, dreta, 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 corre, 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 dreta, corre, dreta, avant. Ez bain dauen lekuen, esaten dut, hori da delante. Bai, komitxo, ezta? Ez da umarte. Esquerra, esquerra, esquerra. Urrintxo deko. Vale, dreta, dreta. Horri castañada eta da utxipio. Corre, avant, avant, avant. Hombre, igual pillos largo itxen. Avant, avant. Bajatu bilek ez gaitzen. Oso urrin deko. Igual hori Esquerra, gaztañada. lluny, esquerra, lluny. Por el portillo de la derecha, eskuineko batekatik. Genien. Avant, avant. Gaine de la derecha. Hone, luzetzen izten mutzi edo. Corre, corre, carra, corre, carra, corre, carra, corre, corre, carra. Esquerra, esquerra. Dreta, dreta, vine dreta. Vine, stop. Vine dreta, vine dreta. Corre dreta, corre dreta. Corre dreta. Stop. Vine, stop. Avant. Vine esquerra, esquerra, corre esquerra. Un minuto para finalizar la prueba, minuto bakarra. Esta tierra escapada buena, sale en Vilat, Julio de Nueva York, Castellón de Rey, eta Tuca, Estrepurari, areze maestrete diketorri dira, iazko oietiko txapeldunak dira, eta atze erakustaldia eman duten, bai txistuarekin giratuta, bai
Valentzian ez, bai estot esanaz hizkuntza guztietan. Julio Bayot, de Aras, de Maestrat Castellón y su perro Tuca, campeones en Oñati el año pasado. Aquí vale todo, ya ven que los perros conocen todo tipo de idiomas. Entzun dugu euskera, euskera bizkaitarra, euskera nafarra, euskera gipuzkoarra, entzun dugu gaztelania, eta baita, baso nafarroatik dator. Aurtengo, iparraldeko azkutxapelduna dugu. 2022an, Juan Mira y su perro Luke, que han ganado durante 3 torneos, ganaron durante 3 años consecutivamente este concurso de perros pastor de Amaiur en el 2020, 2021 y 2022. Ea urtengoan, ze sortea duzuen, Juan, prest? Etzan hor! Etzan! Denekin! Etzan! Etzan! Oiek gero, Duxen! Etzan! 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 Luk! Etzan, Egon hor! Etuk! Duxen! Etzan! Etzan! Etzan adior! Una gile, etzan! Luk una gileaz! Etzan hor! Etzan, Etzan! Zuk entzuten edo! Etzan! Etzan hor! Etzan! Egon hor! Isilik mesedez, hartzaia lanean ari da. Etzan! Egon hor! Luk! Una gile, Egon hor! Etzan adior! Luk! Etzan adior! Etzan! Kendu! Luk etzan! Etzan hor! Atera itema da linea atera eta jarritu eta pasatu kanpotik dut bi puntu atera eta berri sartzen bada bat eta ez da atera behar bandera pasatzen badu bi banderak pasatzen badu bandera hola pasatzen badu bi puntu baina hori urten da sartu itema da bat urten da jarraitu turrengo bide Esker! Skoi! Kendu urruna! Itxinela! Kendu aituk! Kendu! Kendu esker! Skoi! Kendu esker! Hori! Skoi! Etzan! Skoi! Zano! Etzan! Kendu urruno! Skoi! Etzan, Ezkerreko atekatik, por el portillo de la izquierda. urrin bat eta txakurra martxan xauen jon Gileat! Zakin orduan txistuaz da bine, kura hori, eskampargarri da bine. Esker! Josek horrek baino hobeto jarraitu eta hori mandute xistutu Skoi! Etzan! bere kriterioa jakin dira Skoi! Etzan hor! Gileat esker! hone bai, hau txakurra Esker! Skoi! Esker! Skoi! baina hone txakurra martxan nire bilatu bari Apa esker! Kasu esker! orden Esker! Skoi! Esker! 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 Skoi! Skoi! Esker!
Zato eskuin! Zato guazen! Ela! Egon hor! Zato esker! Pusa! Pusa! Eskuin! Etzan! Etzan! Esker, kasu, Zato eskuin! Eskuin! Kasu pusa hor! Etzan! Zato gilean! Etzan! Izilik mesedez orainik ez du akitu bere lana txakurrak. Dejen de aplaudir, por favor, hasta que culmine el ejercicio. Gila eskuin! Zato eskuin guazen! Elar! Esker! Esker! Karipuliki! Karipuliki! Esker! Eskuin! Zato eskuin! Pusa! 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 Esker! Egon hor! Esker! Kendu! Etzan! Zato eskuin! Egon hor esker! Etzan! Etzan! Egon! Esker! Zan! Zan hor! Esker! Guazen! Pasa esker! Pasa esker! Egon hor! Etz! Egon hor, Esker! Zan! Etzan hor! Pusa! Zan hor! Esker! Etzan! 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 Zato! Esker! Zato! Zato! Esker! Esker pusa! Zato guazen! Pusa! Are pusa! Guazen esker! Zato eskuin! Egon hor! Etzan, Eskuin! Etzan! Zato esker guazen! Eskerroa! Eskuin! Minuto bat, un minuto para finalizar la prueba. Zato guazen! Esker! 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 Zato! Zato! Zan! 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 Eskuin! Eskuin! Etzan! Guazen esker! Zato! Zato enekin! Esker! Zato eskuin guazen! Zato esker! Saiatu hor. No. Ya está. Zan! Denbora duka. Pusa! Lasai! Zato enekin guazen! Etzan hor! Lasai. Zato! Bukatu nire lana, Juan Mirak, eta luze txakurrak eretetik, buena zorretik etorriak. Aurtengo interreneko azpizateudena koren bai. Zare egin dezakegu, lehenguan ardi bakarra dengatik ez du bukatu ariketa, baina horrengoan bai, hartalde osoa, pasada ezkerreko ateka horretatik eta vino, ganó el concurso. Y como no, Juan Mirak, acabamos de presenciar en su perro Luz que ganaron en 3 ediciones consecutivas desde el 2020 al 2022. Eta orain guretzat pozgarria da hurrengo parte hartzailea aurkeztea Estefani Lafore, Irisarritik be Nafarroatik dator, eta bera da aurtengo iparraldeko txapelduna, bera eta Gil bere txakurra. Pozgarria da tartean emakumezko hartzaileak ikustea, eta gainera guk postekoa gaude ez delako hemen amaioren lehendabiziko aldia. Decía que nuestra siguiente pastora participante es Estefani Lafore, viene de Irisarri, de Nafarroa, es campeona de este año del concurso de perros pastor de Iparralde, su perro Gil. Para nosotros es gratificante ver en ese mundo tan masculinizado como el pastoreo que emergen grandes pastoras, y para nosotros es muy importante y nos congratula mucho saber que no es la primera vez que en Amaiur ya han concursado más pastoras aquí en este concurso de perros pastor en estos 50 años. Estefani nahi duzunean, prest? Bai, Michel, ibiliza, gaigorrinetan. Isiltasuna mesedez, silencio, por favor, hartzaia lanean ari da. Lie down. No. Gil. Lie down. Gil. Lie down. Gil. Gil. Lie down. Lie down. Walk. Lie down. Gil. Lie down. Lie down.
Lie down, Jill. Walk. Lie down. Lie down. Lie down. Lie down. Jill, viens. Jill. Lie down. Lie. Jill, viens. Jill, lie. Walk. Lie down. Walk. Lie down. Walk. Lie down. Lie down. Jill, viens. Jill, viens. Jill, viens. Viens. Come by. Lie down. Eskuineko atekatik, por la puerta de la derecha, por el portillo de la derecha. Dicho mesedez, un momento por favor. Orain bai, Estefano Laporret, Arkailari, eta Gildo Zokorari aurtengo Perragoko txapeldunak eta ederekin aski, erakutsi dute aierros. Aitor Prest, itxo momentu bat. Jarri ezagun zirkuitua ongi, probari ekiteko. Joa, etzan. Segi aurrean, Zubia. Joa, etzan. Segi aurrean. Segi. Etzan. Politi joa. Segi aurrean. Segi eskubi. Joa, etzan. Joa, eskubi. Etzan. Politi.
Segi Eskubi! Zuetan! Segi Eskubi! Zua, torri! Zua, torri! Zua, torri ezker! Torri ezker! Etzan! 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 Ezker! Poliki! Eskubi! Eskubi! Segi Eskubi! Segi Eskubi! Segi Eskubi! Segi Eskubi! Etzan! Etzan! Zua etzan! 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 Etzan, Etzan! Eskubi! Gili! Etzan! Etzan! Zua etzan! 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 Eskubi! Segi Eskubi! Zua etzan! Zua etzan! Zua etzan! Etzan! Etzan, Etzan! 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 Ezker, segi ezker. Zua etzan! Torri ezker, zua torri ezker. Etzan hor, zua etzan! Isili! Zua etzan! Zua, etzan! Eskubi! Etzan! Etzan! Zua etzan! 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 Zua etzan! Zua etzan! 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 Vale? Etzan! Etzan hor! Eskubia! Zua eskubi! Etzan hor! Etzan! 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 Ezkerreko atekatik. Por el portillo de la izquierda tiene que pasar el rebaño. Torri Eskubi! Zua torri Eskubi! Etzan! Etzan! Torri Eskubi! Etzan! Poliki! Etzan! Ezker! Etzan! Ezker! Zua etzan! Zua torri! Etzan! Zua etzan! Etzan! Zua torri! Zua etzan hor! Eskubi! Etzan! Eskubi! Etzan zua! Torri ezker! Etzan! Zua! Etzan! Etzan! Torri bizkar! Zua torri! Torri eskubi! Etzan! Zua! Zek haitzen hor! Ezker! Etzan! Zua! Torri eskubi! Etzan! Zua etzan! Etzan! Eskubi! Zua etzan! Ezker! Etzan! Zua! Torri eskubi! Etzan hor! Zuan! Eskubi! Etzan! Etzan! Zua etzan! Ezker! Etzan! Zua, torri eskubi! Zua, ezker! Etzan! Zua! Etzan! Torri eskubi! Zua etzan! Zua! Ezker! Etzan! Zua etzan! Etzan! Torri eskubi! Torri eskubi! Zua, tos! Zua, torri, tos! Torri, ezker! Segi ezker! Ezkerrea, segi! Etzan! Torri! Etzan! Zua etzan! Ezker! Zua etzan! Zua! Ezkerrea! Ezker! Etzan! Zua etzan! Etzan! Ezker! Etzan! Ezker! Etzan! Zua torri! Torri eskubi! Etzan! Zua ezker! Zua torri eskubi! Tos! Etzan! Zua etzan! Torri ezkerrea! Zua etzan! Etzan! Ezker!
minutu bat, un minuto para terminar la prueba. Salvado por la campana, nunca mejor dicho. Participante Mikel Pagazaurtundúa de Lemoa, campeón del campeonato Border Collie de Vizcaya del año pasado y su perro Lai. Mikel Pagazaurtundúa Lemoa tigratorkigu iazko Bizkaiko Border Collie txapelketako txapelduna dugu Lai bere txakurrarekin. Mikel prest. Escuñeko atekatik por el portillo de la derecha. Echuno! Koikam!
atxetik koi! Etxun! Txun! Koia! Etxun! Bazen ker! Etxun hor! Etxun! Helio! Eta Kul bere txakurra. Presentamos al último pastor participante de esta edición. Recordamos que esta es la primera prueba eliminatoria. Luego se pasará a la final y entonces pasaremos a esa segunda prueba. Es Javier Gastañega, viene de Antzuola, es el campeón del campeonato Border Collie de Gipuzkoa del año pasado. Iazko Gipuzkoako Border Collie txapelduna, Kul bere txakurrarekin. Gogoratuko duzue, bigarren parte hartzea izan dela, bere semea Javier Gastañega Sandi txakurrarekin, orain aita Javier Gastañega Kul txakurrarekin. Aita semea Amaiurren daude. Javier nahi duzunean, prest. Jesús Marieta José. Ezkerreko atekatik, por el portillo de la izquierda. Todo claro, cuando quieras.
Orain atera behar ditu, Ahora tiene que sacar el rebaño. Espectacular, Julio Bayot y su perro Tuca, llegados de Castellón, campeones en Oñati el año pasado y que ahora vienen directos a por la chapela. Con malabares incluidos. Artaldea aldatuko du. Julio, por favor, ayúdanos con el perro a cambiar. Geldi, segi, koy, geldi, kerkam, segi, geldi, geldiyor, koya, koy, geldiyor, kerkam, çun, çun, geldiyor, segi astiro, koy, geldi. Koy, geldi, koy kam, geldi, Wasenker, geldiyor, açıtı koy, çun, Wasenker, daytot, kerri, ker, çun, kerkam, çun, Wasen deskoya, çunor, Wasenker, ker, çunor, Wasen deskoy, çun, skoy, çunor, daytot, açıtı koy, çun, Wasen, daytot, geldiyor, Wasenker, kerkam, çunor, kerkam, çun, Wasen des açıtı koy, skoya, çun, açıtı koy kam, geldiyor, daytot, geldi, Wasenker, çun, daytot, geldiyor, Wasen deskoya, çun, daytot, ona, Wasen deskoy kam, kerkam poti, açıtı koy, çunor, açıtı koy, çun, geldiyor, daytot, çunor, Wasen, kerkampora, çun, çun, kerkam, çun, geldi, Wasen, açıtı koy, çun, daytot, geldi, ker, çunor, daytot, geldiyor, Wasen, kerkampoti, çunor, geldi, ker, çun, segiyor, segi aurrera, segi, geldi, segiyor, geldi, daytor, Wasen, açıtı koy, koya, çun, Wasen, geldi, daytor, rayona, açıtı koy kam, geliyor, Wasen, geldi, kerkam, ker, geldi, koy, Wasen eskoya, çunor, eskoy, çun, segion, geldi, segi aurrera,
geldi, lai guazen, geldi, lai kerkam, geldi, lai guazen eskoia, etxunor, eskoi, lai koi, etxun, segi astiro, lai, geldi, segi astiro, lai, segi astiro, lai, segi, geldio, lai tor, guazen, geldio, skoi, guazen eskoia, txun, guazen ker, etxuno, kerkam, geldi, lai guazen, lai tor, geldio, lai tor, guazen, atxetikoi, geldio, lai guazen, etxuno, segi aurrera, etxun, Sartu ditu orain atera behar ditu. atxetikoi, koikam, atxetikoi, lai, eldu hor, atxetikoi, lai, atxetikoi, Minuto bat. Un minuto para finalizar el ejercicio. eldu hor, lai, eldu hor, lai, eldu hor, etxun hor, geldi, eskoia, etxun, geldi hor, geldi, etxun hor, etxun! Orain bai! Bukatu! Beregana! Torri, ona, itzalo! Barruen, itzan! Torri, guazi, fuera! Itzan! Barruen, itzan! Egon! Egon, Egon! Egon! Ona, itzan! Ona, fuera! Itzan! Fuera! Isilik mesedez, hartzaia lanean ari da, silencio, por favor. Onamen, barruen, itzan! Itzano! Torri guazi, fuera! Itzan! Egon! Itzano! Egon, Itzano! Segi, boli. Sartu ditu orain atera behar ditu. Esperen antes de aplaudir a que culmine el ejercicio. Egon! Segi! Egon! Bikain! Atzera! Egono! Etzaio! Atzera! Egono! Geldio! Azaragora! Egonor! Horri! Aurrera! Vale? Aurrera! Vas aurrera! Bastarrera! Bueno! Gai guazen! Pasatzea agora! Atzera! Pasara agora! Isilik mesedez, silencio, por favor, hartzaia lanean ari da. Pasa aurrera! Pasa batzera! Atzera! Torri bazen! Torri aurrera! Aira! Pasa aurrera!
Generatzea gora. Ai! Generatzea gora. Pastarera. Corri. Ai, una. Eono. Corri. Vale. Generatzea gora. Pastarera. Pastarera gora. Pasa gora. Fire! Atzerau! Fire! Corri! Leonor! Feliciat! Irai! Vale, Irai! Pasar ahora! Gaur! Vai atzera! Irai, corri! Corri aurrera! Pasa aurrera! Benatzera! Baina ahora! Leonor! Hauzi! Hauzi bizkat! Pastarera! Gagor! Segio! Nahi ben, nahi xor horri! Fire! Benatzera! Pastarera! Vale, corri! Hola! Pepsiat! Ai! Pastarrera! Nahi ben! Pepsiao! Seiseo! Aurrera! Pasea! Nahi ben! Permet! Pasa gora! Leonor! Nahi permet! Dos! Buenatzera! Bueno! Hauzi bizkatu! Sei! Atzera! Sei! Bueno! Feizia! Vale, torri bazait! Nahi torri! Pastarrera gora! Hola! Atzera! Leonor! Vale, torri nahi, be! Pasa batzera! Atzera! Gora! Atzie! Minuto bat, un minuto para finalizar el ejercicio. Vale, bazait! Buenatzera! Buenatzera gora! Atzera! Atzera! Corre! Bueno, atzerau! Atzera, gari atzakue! Atzera! Horria! Pasarrea! Aira! Torpina horria! Pasarrea! Isilik mesedez, silencio, por favor. Venga! Ahí ven! Dai! Bukatu zaio denbora! Nahi txakuraren eta itorren, Artzai, Abadila, Rani, baina txalo handi da, lan ederra egin baitu, gaurkoan, beste, Amaika, Artzai eta bere txakurrekin batera. Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel Baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak.
etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian plater kombinatuak, razioak, merenduak denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-500-50 telefonora. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoak kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri.